Mari, mari, mari. Om. Sebentar. Jadi ini begini. Dong paling paham betul to. Cuma karena memang ini agenda kan sementara jalan. Om dong kan baru datang. Ini kan juga sifatnya memang bukan katong mengklasifikasi. Nah, cuman karena memang ini agenda yang katong su bahas internal, jadi rapat hari ini kan su mulai dari jam 10. Nah, beta ni baru terima tadi dari kaka laki-laki ni 10.30. Makanya beta bilang kalo dong mo datang, pada prinsipnya katong di sini kan katong cuma perpanjangan tangan om dong saja. Apa yang om dong sampaikan kan pasti katong tindak lanjuti, to. Jadi dong tahan sabar, sebenarnya rapat ini masih jalan panjang. Nah, tapi katong break dia 10 menit, om dong masuk. Siap? Karena sedikit kosong dari teman-teman begini. Kalau tadi tidak janji daripada pengawas komisi 2 untuk katong duduk di ruangan sana, nanti saya mungkin seperti ini, karena janji. Akibatnya katong tidak mau tunggu. Makanya tetap katong pasti terima, to? Siap. Jadi om dong sebentar, 10 menit katong break. Baik. Baru katong. Masuk, masuk. Masuk. Masuk, masuk, masuk. Masih ada masuk. Kaka langsung masuk. Yang penting su tarima dong. Masuk, masuk, masuk. Yang penting Om Obet ada. Nah. Masuk, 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 masuk semua. Kami sampaikan bagi saudara-saudara kami yang adalah pengendara mobil angkot, berapa itu bisa? Jalur masuk. Ya. Ini tempat yang ideal untuk menyampaikan pengaduan masyarakat. Ini pas karena ini basudara pung rumah. Lalu beta ni dan kawan bersepuluh ini basudara pung wakil yang dipilih di sini. Minta maaf sedikit lama. Karena yang dibahas tadi juga basudara pung hidup pung kepentingan. Ya, soal harga minyak goreng. Kenapa susah, to? Jadi bukan berarti basudara seng penting, semua penting. Tapi soal waktu. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.